Bienvenidos a la cocina Marmicoc. Estamos acá para facilitarles su manera de cocinar. Queremos mostrarles todos los productos que tenemos para que cada día puedan sorprender a sus seres queridos con algo sabroso y que sea fácil de preparar. ¿Qué trajimos hoy para presentarles? La cacerola de la línea Evolución. Una de las características que tiene es que al tener la tapa de vidrio podemos ver lo que se está cocinando y si necesita más o menos cocción. Y otro tema, no menor, es que tiene los mangos de baquelita que no transfiere el calor, con lo cual podemos acomodarlo en el fuego o fuera del fuego sin ningún problema. Hoy que vamos a preparar un pollo al curry con arroz. Tenemos patitas de pollo, condimento, perejil, curry, sal, tenemos cebollita de verdeo, ajo, cebolla y caldo. Y el arroz que va a ser la guarnición. Vamos a ir a prepararlo al fuego. Muy bien, vamos a poner la cacerola a calentar y un chorrito de aceite. Primero vamos a sellar las presas de pollo y después las vamos a reservar para levantar todo el fondo de cocción. Vamos a salar 2 presas y las vamos a poner del lado de la piel. Aquí. Vamos a sellarlo de un lado y del otro. Bajamos un poquito el fuego. Un poco de pimienta. Le damos vuelta. Muy bien, lo vamos a reservar fuera del fuego y vamos a saltear unos vegetales. Bien, cebollita de verdeo, ajito. Cebolla normal. Vamos a dejar que sude la cebolla de verdeo. Vamos a agregar un poquito de sal y pimienta. Y vamos a levantar el fondo de esta cocción con un poco de vino blanco. Vamos a agregar el arroz. Para esta receta conviene no tener el arroz que no se pasa. Conviene un arroz que quede más cremoso, que sea más untuoso. ¿Sí? Lo removemos. Y ahora vamos a agregar de vuelta las presas de pollo. Aquí. Muy bien, vamos a cubrir la preparación con un caldo de verduras. Y aprovechando una de las características de esta línea, que es la tapa de vidrio, vamos a tapar
y dejar que se vaya cocinando el pollo. En caso de que necesitemos un poco más de líquido, le vamos a agregar más caldo. Lo vamos a dejar a fuego mínimo y lo vamos a revisar. Vamos a volcar un poquito de curry, que es el protagonista del plato de hoy. Y vamos a integrar. Agregamos un poquito más de caldo. Ahí. Y vamos a volver a tapar hasta que se termine de cocinar el pollo. Llegamos. ¡Qué tul! Pollo listo, el arroz, cebollita de verdeo y vamos a emplatar. A ver, ¿vieron que les conté? El arroz tiene que quedar bien cremoso. Una presa. Vamos a poner la otra. Ahí vamos. Vamos a agregar arroz y al costado. Completamos con el arroz. Bueno, y ahí está. Vamos a un poquito de perejil picado. Tenemos para decorar. Muy bien, nos falta la copa de vino ahora. Pollo al curry con arroz, espero que les guste, espero que lo preparen. Y bueno, de esto se trata Marmicoque y es importante disfrutar la experiencia de cocinar.